Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ansa SCC retired akufika ndito mchipinda muno usaza kuti anytime zina zonse ziyamba pamene mtsogoleri wa dziko linonso akhale akufika. Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika mchipinda muno kukamba kuti iyi ndi state luncheon komwe kobwera ndithu anthu osiyanasiyana kuti akhale nawo pa nkhomaliro umene kulinso kuno president wachi number 4 amenewa ndi mayi Dr. Joyce Banda ali nawonso kuno. Taonanso akhumbo kachale wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino aliso kuno andale osiyanasiyana nthumu maiko okunja. Fundo ina pamene tikudikira mtsogoleri wa dziko lino tipoleso ku speech yomwe anakamba nkhani yakuti there will be some tough decisions pofuna ndithu kukonza zinthu zimene zinalili choncho anthu akuyenera akhale ndi patience kuti mawu amenewa ungawata masulo matani zomwe anena mtsogoleri wa dziko lino mu his main speech after his inauguration. Ndikufunikira kutero msanga Simeon tikhoza kufotokozapo mwina mwachitsanzo kuti pa nyumba iwe ngati bambo amene ukutsogolera banja umakhoza kuona kuti pa nyumba pano zinthu sizikuyenda bwino mwina kuti ziyende bwino patenga masiku awiri kuti tikafike pa masiku awiri amene kapena atatu amenewa tikuyeneka titsate njira izi kuti zinthu ziyende pa masiku awiri amenewa tikhalenso kuti sitikufinyika kwambiri. Ndiye mwina ndikulankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino kufotokoza kuti pamene tikuyamba ulendo umenewo okonzanso chuma, pamene tikuyamba ulendo umenewo okonzanso zinthu zonse mdziko muno tikhala tikuyenda mu njira ndikupereka amapereka mlonzo kuti pamene tikhala tikuyenda mwina tikukonza zinthu zina ndi zina zimene sizidayende bwino mbuyomo. Pamene tikukonza zina mbuyomo zomwe sizidayende bwino mbuyomo mukhala mwina kusintha kwina ndi kwina kumene mukamaziona zinthu zomusadabwe. Ndiye ndi chitsimikizo ndithu chimene mtsogoleri wa dziko lino akupereka kuti pamene tikufuna kuti tikonze zinthu izi mwina mukamaona kusintha kwina ndi kwina amalawi musakhale odabwa. Ndiye ndikufunikira kufotokoza momwe kupereka mlonzo momwe akhale akuyendetsera ntchito zosiyanasiyana zokhudza kufuna kutukula miyoyo ya Malawi m'magawo osiyanasiyana. Ndikuona kuti ndi statement imene ikupereka hope kapena kuti chiyembekezo kwa Malawi chakukonzanso zinthu zosiyanasiyana zimene mwina sizidayende bwino m'magawo amene tikhoza kukamba kuti ndi azachuma, tikhoza kukamba magawo okhuza mwina kumene magawo okhuza mwina olo za maphunziro ndi zina zambiri zimene Amalawi kukacha amakhala akufuna mayenda bwino kuti moyo wawo upite patsogolo. Mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika mchipinda muno nthawi ina iliyonse. Tikudikira moteromo nkhani ina inali yakuti anthu asinthe kaganizidwe mmene amaonera zinthu zomachitika mdziko ndi kuyamba kugwira ntchito molimbika if they need the desired change. Kutha kukambapo zotani pa nkhani imeneyo? Mwina nkhani imene tinene kuti siya chilendo kwenikweni, nkhani yokhudza kaganizidwe, kusintha kaganizidwe pamene tikuchita zinthu zathu ndi nkhani imene yakhala ikukambidwa mdziko muno. Mwina tikhoza kupereka chitsanzo kuti pali anthu ena amene mwina maganizidwe awo amatha kuganiza kuti akhoza kuchita bwino mmoyo popanda kugwira ntchito, mwina akhoza kuchita bwino mmoyo popanda kuchita business. Ndi kaganizidwe kamene mwina madera ena kakhoza kukubwezeretsa munthu ngati munthu mu moyo mwako, chifukwa munthu kuti upeze chinthu sichibwera ngati mana, pamafunika kuti uchigwirire ntchito. Kuti upeze chinthu chabwino pakhomo pamafunika ndithu mwina uchiteka business. Mwina ngati ndapita kukapempha kuthamanga pa ground, mwina ngati ndapita kwa Simeon Shumba kukapempha kuti bwanawe tandithandizako kamchere, ndiye kuti zikhale kuti zavutitsitsa munthu ne ndimagwira ntchito, munthu ne ndimachita business zavutitsitsa, koma kungopinda manja kuti zinthu zibwera kapena kuti kapena mwina andale andipatsa thandizo. Ayi, ndi zimene akufotokoza mtsogoleri wa dziko lino kuti tikuyenera kukhala odzidalira, tikuyenera kukhala olimbikira pa ntchito, komanso olimbikira pa ntchito za business zimene tikuchita. China chilichonse chimene tikupanga choti chitibwesere ndalama kapena chitipatse thandizo lathu la umoyo wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kulimbikira. Kusintha kaganizidwe kameneko ndikukhulupirira kuti kukhoza kuthandiza kwambiri ngakhale
pa banja ngati banja likutukuka ndiye kuti pa community pakutukuka, ngati community ikutukuka ndiye kuti district ikutukuka, district kuchita bwino ndiye kuti pa national level zinthu zimakhala kuti zikusintha, zimayambira pansi kusintha maganizidwe, kusintha kaganizidwe, kusintha kachitidwe ka zinthu. Ndikhulupirira kuti ndi ngodya imodzinso imene ingatithandize mdziko muno. Tili kuno ku Mansoch Hotel mu mzinda wa Blantyre kumwe kuli State Luncheon yomwe wakonza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi anthu osiyanasiyana nzika za mdziko muno komanso wena omwe nthumwi za mayiko akunja kutsatira mwambo umulumbiritsa komanso kukhazikitsidwa ngati mtsogoleri wa dziko lino wachi namba 7. Tinamva akukambanso nkhani ya corruption kuti anthu amaona ngati akabwera mboma ndi nthawi yokuti adyetse mimba zawo, anthu a business apeze danga, akuluakulu achipani adyetse mimba zawo kuti zonse limene zilili anakusa ntchito kuti nthawi yokuti tidye. Kuti zimenezi unazimvetsa bwanji? Tinene kuti mtsogoleri wa dziko lino achita bwino kufotokozerapo pa nkhani imeneyi chifukwa ndi nkhani yayikuluso imene mdziko muno timakhala tikuyimva. Madepartment osiyanasiyana aboma, madepartment omwe si aboma, ndi nkhani imene kwambiri kuyilekerera ikhoza kubwezeretsa mbuyo ntchito za chitukuko. Kutolatola kutenga chinthu chomwe si chanu, chinthu chimene chikuyeneka kuti chitumikire Amalawi, si bwino chifukwa ndi chuma chimene Amalawi amakhala akuchigwirira ntchito ndi kupereka msonkho utumene tikupereka ngati Amalawi ndokuti mwina utipindulire pa nkhani yogula mankhwala ku chipatala mwachitsanzo, utipindulire pa nkhani yopeza fetereza otsika mtengo, kungotchulapo zitsanzo zochepa chabe. Ndiye ndalama ngati imeneyo ikafika m'manja mwa atsogoleri amene akutumikira ndiyofunikira kuti igwire ntchito imene ikufunika kuti imtumikire Malawi nayenso aone kusintha. Ndi ntchito imene ndi makamaka ndi mfundo imene ndiyofunikira kwambiri, ndipo tikuyamikira kuti mtsogoleri wa dziko lino waonanso kuti nchofunikira kuti mu tsiku la lero pamene amulumbiritsa kukhazikitsa kuti ndi mtsogoleri tsopano wa dziko lino wachi namba 7, achita bwino kuyunika nkhani imene mu tsiku loyambirira kuti wina aliyense amene akhale akusankhidwa kuti inu kagwireni ntchito ku nthambi iyo, auje kagwireni ntchito ku nthambi iyo, amenewo azidziwa kuti ntchito yomwe akupitira umene kukagwira ndiyo kutumikira Amalawi. Chinthu chimene achiona kumeneko kaya ndi khobiri litumikire Amalawi, khobiri limenelo lisalowe mthumba pokhapokha litakhala kuti ndi salale yako, nzofunikira kwambiri. Mongo kumbutsana tili kuno ku Mansoch Hotel mu mzinda wa Blantyre kumwe ndithu kuli State Luncheon yomwe wakonza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Taonawo ndithu akuluakulu angapo afika kale mchipinda muno, kuli wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah SC retired afika kale mchipinda muno, kulinso ndithu mtsogoleri wachi namba 4 Dr. Joyce Banda aliso mchipinda muno, ndi former Chief Justice retired Richard Banda naonso alimo muno, former Vice President Khumbo Kachale naonso alimo muno, ndi akuluakulu komanso nthumwi zina za mayiko akunja kwa dziko lino, nthumwi za ntchito za malonda, nkhani za malimidwe ndi zina za mpiri zomwe ndithu zimapangisa kuti boma lichitsa kugwira ntchito zake bwinobwino, onse kubwera pamodzi kuti atagwira ntchito kwa tsiku lonse kuyambira mamamuja ku Kamuzu Stadium mpaka kufika kuno ku Mansoch Hotel. Ndi nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika mchipinda muno. Ndiso ndinzanga muno Babla mwina atakhala ndi zile zitatu kapume mwina tikudikira chakudya ungopuma pang'ono kuti ukatha kubwerenso. Ndaona kuti uli ndi njala kwambiri. Tathokoza kwambiri Simeon na Barbara atenge bwaloli zomwe kwambiri. So tipakamba kuti kuno kubwera nthumwi za mayiko akunja osiyanasiyana. Funso limene litakhala tikukamba kwambiri nkhani imene zikuthandauzanji Malawi ngati dziko palokha. Taona nthumwi za mayiko akunja kuyambira ku stadium mpaka na kuno zili muno chipinda kuno imene kubweratu kwa nthumwi zimenezi zochoka mayiko osiyanasiyana zikungotsendera kuti ubale wa Malawi uli bwino ndi mayiko ena, chifukwa tu pa Chingerezi pali mawu kuti no man is an island. Tikudziwa pali ntchito za komanso ubale mayiko amenewa monga Tanzania, monga Eswatini, anzathu amene wawa ngati akutiyendera
zikutanthauza kuti akufuna ataona konso kuti kodi ku Malawi kukuli chani. Komanso mwina mwachithunzithunzi tikunena kuti ife anthu aku Africa kuno timakhulupirira kuti ubale ndiye pakhomo pakamabwera alendo ndiye kuti pakhomo pamenepo zinthu zili bwino. So kubwera kwa alendo amenewa komanso ena amene tinawo pa maliro pano zikungotsendera kuti nkofunika kuti titagwiragwira ntchito, titachita mabizinesi osiyanasiyana, titachitapo ntchito zaboma, tikuyenerekanso kukhala ndi kucheza kudyerana limodzi ndi kugawana kochepa kamene tili nako. So nkhani imeneyi ndi nkhani yosangalatsa chifukwa chonena kuti alendo amenewa takhala nawo kuchokera kuja ku stadium komanso president uja His Excellency Daniel Chapo aku Mozambique. Zikungotsenderanso kuti monga tu Malawi wazungulidwa ndi Mozambique sitinganene kuti ayi upita mwina kuchigawo chakumwala osachulapo za Mozambique. So kubwera kumeneku pali zambiri zimene timachita monga malonda ubale ndiye zikungotsendera kuti ndikofunika kuti alendo maiko amene tayandikana nawo titakhalirana nawo limodzi. Komanso mwina ndingofuna kupereka chithunzithunzi kuti kodi akati state luncheon ndi chani. Mtsogoleri amene wasankhidwa kumene the 7th president Professor Arthur Peter Mutharika atasankhidwa boma komanso pamodzi ndi achipani amaona kuti akonze mwambo wokuti anthu atagwiragwira ntchito akhale pamodzi ndi kulumikizana nkusangalira limodzi. Chifukwa tinaona kuyambira tsiku limene tinapita kuyambira kandi lachiwiri ku stadium kuja anthu iratu mwambo umene nthambi zonse zaboma tinaona anzathu aku office ya president and cabinet, tinaonanso anzathu aku foreign affairs, anzathu aku nduna wa information ndi nthambi zambiri zaboma kukonzekera kuti mwambo umene magule amene magule osiyanasiyana alendo osiyanasiyana kusonyeza kuti anthu atagwira ntchito mwakathithi kuti mwambo umene ukhale mwambo wolumbirisa president wabwino. Koma mapeto ake akuyeneka akhalenso kamphepo kayaziyazi monga tikumva kanyimbo pansipo komanso zakudya zimene zikonzedwe kuti anthu aja akhale ngati achitako kamtima ndiye state luncheon imeneyi nkhani yake ndi imeneyi. Komanso kunoko ndi chithunzithunzi kuti anthu about 150 ndi amene ayitanidwa kumwambo umenewu kupatula pamenepo nanga sikuno ku Mount Sochi Hotel mwina chipinda chimene cha anthu onse sakanakwana. Unaona tikuchoka ku stadium kuja kuimbira anthu ochuluka amene analitu ndi chidwi kuti aperekeze mtsogoleri ameneyi. Ndiye anachionanso cha nzeru kuti iyayi ku Mount Sochi mwina sikukhala kokwanira kuliso anthu ena about 350 amene pakali panonso asonkhana ku Amaris Hotel tangoyandikana nayo somonzira mwambo chimozimozi zili kuno mmene anthu akhale akudya kudyerera kumwerera kuchezerana kusangalala kudziwana nanga si iliso ni njira imodzi imene pachingeza amati network kupangana network kudziwana kuti awa ndi ndani kupatsana ti mabusiness yapo ndi yapo zimene zikuchitika pano ndi chithunzithunziso cha chimene chikhale chikuchitika ku Amaris Hotel kumene kwasonkhana anthu ochulukirapo about 350 pamene kuno tasonkhana anthu 150. Ndikumakamba maomwe anakamba mtsogoleri wa dziko lino wakamba kuti pali mayiko angapo omwe a African dziko muno kwambira kuja ku Khamu Stadium anapereka pempho kuti mayiko amenewa abwerenso asapenge invest mdziko muno. Ndikofunika bwanji kuti dziko lizikhala ndi abale tikamakamba za foreign direct investments kuti dziko liziyenda motero. Dziko limafunika kukhala ndi maubale chifukwa chino tikakamba za foreign direct investment tikutanthauza kuti anthu aja akamabweranso kuzabyala mbewu ya mabizinesi ndiye kuti chumaso muno chikukwera ndiye kuti tikayang'ana nkhani ya GDP yathu ndiye kuti ikunkasona kala ikuchita bwino. So nkofunika kuti anthu amenewa abwere ndithu azachite invest kapena azabyale mbewu ndi kuchita nafe malonda chifukwa munomo tiliso ndi mbewu zochuluka zimene titha kumatumiza ku mayiko akunja nkukagulitsa komanso anzathu akamabwera nkuzachita nafe malonda
tikunkanasintha ndalama mukudziwa ino kuti ndalama imene yakunja ngati ikupezeka mosavuta mdziko ndiye kuti ndizothandizanso komanso pa nkhani yomwe ya investment ndikofunika kunena kuti anzathu aja akamabwera tikamakhala ndi ubale wabwino okuti akubwera mkudzachita malonda zimatithandiziranso ifeyo mbali ina kuti ngati dziko nkukhala oziyimira patokha so zinthu zina zimene mwina zimaoneka ngati zikulimba zimatha kupepuka chifukwa chonena kuti pali foreign direct investment chifukwa chonena kuti pali ma products kapena kuti katundu wambiri amene mwina anthu aja ngati abwere mdziko muno tikukamba kuti tikapita tisangokamba zati yekha iyayi kunonso timapanga ngakhale sugar amene tikuvaso za macadamia tili ndi macadamia okoma bwino ndithu kunomo even tea amene timapanga produce kuno amakhala kuti wa quality yabwino tikukamba za mbewu ngati tikuonena kumalima tsabola kudaba kuti tsabola iweniweni sokoti tikukamba za mbewu ngati adyo sitikusoweka kuti adyo uja tizingoyitanisa kuchoka kumayiko ena tili ndi mbatatesi zochuluka tomato uja tikapita mwina ngati kulizulu timangoona akungowola amene ujayo tikuyeneka kupeza ndondomeko zabwino zonena kuti tichite invest moyenerera chifukwa kuti tikamachita malonda moteromo anzathuso nkukhala ndi ubale wabwino ndiye kuti dziko lathunso likuzimira patokha pa Mozambique pompa timaona amagula tukabichi wochoka kunoko chimene mwina ife ngati kabichi ndoti mwina ndiwopanda pake so chikachilimika pa nkhani ya investment nkhani imweyo ya investment taona masabata amene wa Blantyre ali busy kwambiri ndi maboma ozungulira malo ogona malo odyera alendo maso ena ochita business ena ndi ena achakumwa choncho busy kwambiri for the past 2 weeks zikuthandauzanji izi tuzikupereka chiyembekezo kuchita malonda ndikofa ndithu mumzinda wa Blantyre tina usiku ndi iyi ndi Blantyre yomwe iyi chifukwa aliyense to anatanganidwa ngakhaleto amene ali ophika zakudya tinoti ochita malonda ena aliwonse amene akupereka anthu anatanganidwa chifukwa ndi nthawi imene timalandira alendo osiyanasiyana amene amabwera ku mwambo umene wozalumbiritsa President Professor Arthur Peter Mutharika so business ndiyofunika chifukwa chonena kuti anthu ngati akukhala ndi ndalama padera ndalama ija ikuzungulira zimathandiziranso kuchepesa ena mwa mavuto amene anthu ali nawo so mwachitsanzo tinaonanso malo ogona onse atatheratu anthu akusowa kuti kodi akagona kuti izi zitithandizenso kutiunikira kuti it's high time ku Blantyre kuno titamanganso mwina malo ochulukirapo ogona chifukwa mwina timangoyang'ana molekezapo so mwanjira ina business inachita bwino ndipo ikunkanapitirira bwino chifukwa cha mkumano umenewo koma tikukhulupirira kuti kukubwera kutsogoloko anthu apitirizabe kusintha kaganizidwe pa nkhani imeneyi yochita malonda chabwino pamene tikudeka kuti mtsogoleri wa dziko lino afike mchipinda muno nthawi ina iliyonse pali ntchito zomwe zikuchitika mdziko muno ngati anzathu wa Agicom akupereka ndithu ndalama kwa alimi ang'onoang'ono zichatimati ma matching grants kuti mwina azichite ma value addition pa ntchito zomwe akupanga ngati akulima nkhuku asongolima nkhuku mazipange paki kuti zikamapita kumsika kwa ma off-takers zikhala kuti katundu omwe akupanga ali ndi mudyo okwanira ndiye monga amene akukambiramo mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika nthawi ina iliyonse mwachidule chabe 40 seconds kuti bwana zikhala imene nkofunika chifukwa kuli nkhani ya branding posachedwa apa mtsogoleri akufika tathokoza kwambiri And Your Excellency, may I humbly ask you to give us a remark because I've gone through the program. It's just quite as brief, but this time around, Your Excellency, may I humbly ask you to give us a statement. Thank you very much, Your Excellency. Thank you. Thank you. Your Excellency, Professor Gertrude Mutharika, from Malawi, the Right Honorable Rajeni Ansa SC,
Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Ghana, Second Vice President. By the way, actually, he's not yet Second Vice President. He has not been appointed yet, so I hope he has not been drawing a salary. If he has been drawing a salary, we'll have to retrieve that, get it back to account one. But on a more serious note, also not welcome our guests representing all the foreign governments here, but also my dear friend, Dr. Joyce Banda, former president of the Republic of Malawi, and her husband here, Richard Banda, SC, former Chief Justice. Some of you may not know this, but Richard and I were classmates at the secondary school many years ago. That was a great time then, right? Great people, Richard, Guru Gondwe, Chipangwe, the guy was Vice Chancellor of the University, Chipamba, and many great people who went on to do wonderful things. So I'm glad to see Richard again after some time. I didn't know I was going to speak, but as I said before, that all professors never die. They always find a way to say something. Let me just welcome you all to the luncheon and to thank you all for coming to celebrate with us this important occasion. I think this is a very important day in the history of this country. It's important because I think it represents a real change in the history of this country. When I was asked to return, to get back to into politics again, to run for president, as you all know, it took me over a year before I agreed, because I wasn't sure that that's what I wanted to do again. After being booted out unceremoniously, as somebody said that I'm the first president to return, but also I'm the first president to be booted out of office after winning a legitimate election, an election which the European Union, United States, United Kingdom, COMESA, SADC, African Union, and all the other countries said was one of the best elections, one of the most transparent elections. But I was booted out, and some of our people wanted us to fight and go to the African courts. I know we would have won the case because the case was wrongly decided. But I was thinking about the Malawi people. What would do to the Malawi people? It would take about a year for the case on appeal. And what would happen to this country after all those vicious demonstrations of HRIDC in 2019, 2020. After thinking about it, I decided that the best way is for me to stand down, accept what happened in the interest of this country. Because I love this country. And it's because of my love for this country that I agreed again, come back and do it a second time. I have nothing to gain personally from this, but just for Malawi people. I also wanted, I think, I was very concerned about the direction in which our country was going. It was very clear that our country was moving slowly back to a one-party system. We are losing our freedom. And as one of the people involved in drafting our constitution, I respect democracy, and I simply was not going to sit down here and watch our democracy being destroyed. So I decided
I decided to come in and I do this. It's very interesting. One lady wrote me and Kudi Bwana sent a text. No, actually called me. Kudi Bwana, I'm so glad Kudi Mwawina. Now I feel that I'm free again. I'm not afraid to say anything, of course within the law. I'm afraid to say something for fear of being arrested or something like that, or being hacked by some panga wielding. I think that was the best probably prize I've ever received, that lady. Now the election was a very important election. It shows that Malawians can be united if in fact they are agreed on one thing. In this case, all Malawians were agreed that we should free this country, rescue this country, and all Malawians from all the 4 regions joined together. And it's interesting that in the south, east, and north, I got 100% of the votes from the members of parliament who were running for those places, which show that there is unity because they wanted this country to be one. So we are now where we are. Let's commit ourselves from now onwards that this country is one country. This country does not belong to anybody, any tribe, any religion, or any region. It belongs to all Malawians, and let's work together. And the fact that people from all the regions voted for me, I think is a clear message to me that this country, we must, from now onwards, we must be inclusive in governing this country. Everybody, every person, no matter what region they come from, if they are qualified, they must have the opportunity to take part in the of this country. Every person, no matter what region they come from, must take part, must enjoy the benefits of this country equally. So I'm very glad that we are now united as a country. As far as I'm concerned, past divisions are gone. As far as I'm concerned, I go back to what Camus used to say, that there are no Longways or Chewas or Kondes or Senas or whatever tribe. We are all Malawians. So from here, let's be all Malawians, work together, tisasankane, kani ntchito, kani mabusiness, tisasankane ayi. Let's all share this country and move together as Malawians. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much. Another hand of applause, ladies and gentlemen, for His Excellency the President. We really appreciate and so grateful for that speech. Your Excellency may have skipped one, but pretty the presence of Honorable Mwene Fumbo, President of the National Democratic Party, who is also the alliance, one of the alliance partners. Thank you very much and welcome. Good to see you, Honorable Mwene Fumbo. As we proceed this afternoon, ladies and gentlemen, and all honorable guests, we'll have the luncheon served, which as per the order, we are told that the waiters and the waitresses will come through and let us have our meals served by the table.
There are menus placed on pretty much every table that is in here. You may wish to go through it and maybe make a pick, one or two, and then you let the waiters and the waitresses around to get you served. Otherwise, Your Excellency, the President and the Vice President, and of course, First Lady, Madam Mutharika, and all distinguished ladies and gentlemen, bon appetit. Thank you very much. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.